Hi guys, assalamualaikum. Panibagong araw, panibagong lakad na isab kita. Bihaun pala, madtu kami pa Barangay Cudcud, iban sin manga army ini, taga 104, iban da isab sin Eagles Club. So, hambuuk kita didtu, member sin Eagle. Bali, madtu kami ini para maghatud sin tatabangan. Tabang ha manga piyagkalubuhan sin bay, amun nagkalubu pasal sin buhawi, bali 12 bay in nalubu sin buhawi sin bagu-bagu yaun. Kaya makaulung in manga piyagkalubuhan. Bali, in tatabangan ini dayn ha manga Eagles Club. Siyempre, iban na sin manga panaibantayan manga sundalu. Minsan da kuman laung ta biya' maniyu-tiyu in tatabangan namu' ini, at least awn na hikapanguwan-kuwan nila. Amun yari pala in hula' nila kariun namu', amun pagtawagun Cudcud. Bukun siya ha kagimbahan. Bali, hunasan lang in piyagbayan nila dayn di ha Cudcud. Bang maghunas in hula' ini, sobra in luag. Yan pala manga langga, in manga bay piyagkugdan sin manga buhawi. Ito pa. Yan in manga meter nila. Amu yari manga pakakas sin manga bay nila. Ayan guys, yari kita ha kuwan, ha manga bay piyagkahulungan sin buhawi. So, ampa sila ini naghatul. Ayan. Yan. Yan. So, amu yari manga bay nila nagkalubu sin buhawi. So, yari nila na piyaghatul. Ayan. Sabar-sabar lang. Yan in dagbus sin Cudcud. Guys, matag tayo nila rin di kuwan, tabul lang.